Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yupaychani mashipanikuna prefectura marka kamachik ukumanta chikan chikan ayllu llaktakunapi llankaykunata paktachishkakunata willachikrinchik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yalishka 15 de octubre puncha Patronato de Protección a Grupos de Atención Prioritaria, convenio llankaykunawan Chef Holtz School y Centro de Desarrollo Social yanapak wasikunawan, 43 estudiantes de gastronomía y 25 de belleza certificados kunata chaskirkami yachaykunata tukuchishkamanta. Kaykunamanta pani Eloisa Toaquiza kashna shinami riksichirka. La creatividad, el objetivo grande que nuestros ciudadanos, nuestros cotopaxenses tengan esa capacidad, esa proyección de crear su propia microempresa. Y por qué no tener ese servicio, el Jorgito Salas, un profesional también de la belleza. Y cada uno de los compañeros han sembrado, apropiado ese proyecto muy bonito, muy lindo para ellos. Felicitaciones, compañeros y compañeras. Shinallata mashi José Zacatoro yupaycharkami kay yanapaykunamanta. Pagui nini Tayta Diosta puntaka ashtawanpish ministirishka kay yachana tukuy ñuka shunkuwan munash purishkani imashinata warmikunalla yachan karikunapish yachashun yuyashpa. A mana imata yanuna preparana yachashpaka maypika ashtawanpish pinki sakirishkanchik. Kay yachayka ama kunanlla kachun ashtawanpish ñawpaman hakuchi ñukanchikpish purinchikmi ñukanchik autoridad charishkamantaka ashtawanpish confianza ñukanchik wasiman shina shamushkanchik yachankapak. Kay certificados kunaka Ministerio de Educación manta avaladomi kashka ashtawan kay llankaykunawan katishun nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kunan pacha lecheras kunapi llankak mashikuna tawka mutsurikunamantami charishka katuna pampaman llukchinkapak. Chaymanta markapa katik pushak pani Silvia Bravo Cajas lecheras kunapi llankak mashikunawan rueda de prensa willachikunapi riksichirkami shukti paktalla llankay yuyaykunata. Toda esta temporada no hemos podido vender la leche, no hemos podido vender, señores. Hemos andado de quesera en quesera, de industria en industria, golpeando las puertas a 10 centavos, a 20 centavos. Señores, ¿de qué va a vivir la gente? Es lo último que les queda, es lo último que tienen. Esta única entrada que tiene esta gente pobre de los campesinos, de todas las comunidades, no solamente de mi provincia de Cotopaxi, sino a nivel nacional. Es por eso que nosotros debemos tomar las medidas inmediatas para poder tratar de solucionar este problema que están atravesando nuestros productores a nivel provincial y también a nivel nacional en varias de las provincias. No es posible que si el precio oficial es a 42 centavos tengan que estar vendiendo a 30 centavos y a menos. Con lágrimas en los ojos nos han dicho las señoras, los señores de estos sectores, de que no les podría quedar. Con eso ellos educan a sus hijos, con ello ellos comen, se alimentan, pagan sus impuestos y no pueden tener para si es que el precio sigue bajando. Shinallata karu mama llaktakunamanta lácteos kunata Ecuador mama llaktaman katukpi kay llankaykunata uriyashkami. Chaymanta markapa katik pushak pani Silvia Bravo Cajas kayachirkami shamuk jueves 27 de octubre punchaman kay mutsurikunamanta rimankapak tantanakuykunaka tiyankami Salón de Honor de GAD Provincial de Cotopaxi ukupi. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Saquicilí kiti 73 wiñarishka wata paktarkami. Raymi tantanakuykunapi mashi Juan Alomoto, kipa pushak mashi Pedro Vargas, tukuy tantanakushka mashikunata yupaycharkami. Shinallatak riksichirkami ayllu llaktakunapi ñankunamanta, yakumanta, pachamamamanta yanapashpa shamunchik nirkami. Yupaychani tukuy shunkumanta ñukanchik ayllu llaktamanta shamuk wawkikuna, shamuk panikuna, shinallatak kay iglesias evangélicas tukuy mashi panikuna, kay Saquicilí llakta ukupi kawsak mashi panikunawan ñukanchik llankashpa katikunchik ñan hawamanta yakukunata, chay mikuna yakukunata allichishpa, shinallatak kay sistema de alcantarillado ninchik chaykuna hawamanta kay achikunata kay villa kay Saquicilí llakta ukupi allichikunchik. Achikuna wakinpiqa kay imashina ninchik shuk calles principales mana allichishka kajun, chay tukuykunata allichikunchik. Markapak pushak mashi Jorge Guamán kashna riksichirka. Saquicilipimi rurakrinchik ashtawanka antawa purina ñankunata, y shuk hunu yalli kullki charinchik chayta rurankapak. Shinallatak ashtawanpash kutin shuk punlla kuna shukti llankaykunamanta rimashun yakumanta, wakin estudiokunata yachaykunata tukuchikunchik chaykunamantapash rimashun. Shinallatak kay Saquisilmanta aglomerados Lazoman andawa puriñantapish ña tukuchishkanchik, chaytapish ashtawan yallichishun mashikunaman. Y kunan kaypi ashtawanka kushikuywan kanchik. Takina, tushuna, chay unanchakunamantapash yanapagrinchik kay Cochapamba, Chantilín, Canchawa, chaykunapi yanapashpa ashtawanka makikugrinchik kichwapura kashkamanta. Sesión solemne tantanakuykunapi markapak pushak mashi Jorge Guamán rimarkami, Saquisilí kiti ayllu llaktakunawan rimarishkakunata paktachimushkanchik, ashtawan kay ñan llankaykunaka allichinkami antawakunapi, muru llankaykunapi, paktalla ayllukunapash kiti markakunaman llukshichun nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Asamblea Provincial de Participación Ciudadana riksichirkami 2017 wata mashna pankakunawan llankanata kay artículos kunata hapishpa, artículo 238 del COTAD que se refiere a la participación ciudadana en la priorización de gasto y el artículo 241 que enmarca la participación ciudadana en la aprobación de anteproyecto de presupuesto 2017. Kaykunamanta mashi Carlos Parreño kashna shinami riksichirka. Ustedes pueden observar la asignación para este año 2017 está presupuestada en 25.517.652,81 centavos. Nosotros tenemos asignaciones vía COTAD, los 22 millones, que representa un 90% de dependencia, es decir, nosotros dependemos en un 90% del Estado. El Consejo Provincial ha trabajado, los funcionarios, los departamentos, las direcciones han trabajado. Para el presupuesto del 2017 va a ser bastante grave, especialmente a los consejos provinciales, no solo a este, sino de todo el país, de los 24 consejos provinciales. ¿El por qué? Porque aquí no tiene fondos propios ni este consejo provincial ni los otros consejos provinciales del país. Tantanakuk mashikuna paykunapak yuyaykunata sakirkami, ashtawan planificashka llankaykunata, yakukunapi, ñankunamanta, pachamamamanta, mancomunadamente llankashpa katishun nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik yaku llankaykunawan katimunmi Quilindaña ayllu llaktapi canal wakllirishkakunata allichirkami. Kay llankaykunapika 17.000 dólares pankakunatami tukuchishka. Yanapaykunamanta riksichirkami mashi Juan Estrada Drid, Prefectura marka ukupi llankak. Lo que tenemos aquí es un sifón que fue una obra completamente emergente, porque si ustedes ven, la conformación de esta tierra es bastante suelta. Se iba haciendo un socavamiento en la conducción, lo cual hubiera habido inconvenientes bastante graves, porque se iba a la ladera y se quedaban sin agua. Este es un ramal del canal que da servicio a Laques, a San Antonio, a San Marcos, que es el canal Quilindaña, en lo cual el gobierno provincial ha aportado con la entrega de materiales. Esta es una obra que nos beneficiará más o menos a unas 2.000 personas, que incluso está el agua de la regional Colatoa San Marcos, donde que son favorecidos ciertamente unas 1.600 personas, que incluido familias, incluido lo que es los regantes del sector bajo, entonces estamos aproximando a las 2.000 personas. ¿Cómo no agradecer al señor prefecto de Cotopaxi esta ayuda que nos dio con el material para poder hacer la obra directa? Ayllukunaka kay sumak yanapaykunamanta yupaycharkami, ashtawan minka llankaykunawanpash katishkanchik nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yupaychanchik mashipanikuna, Prefectura marka kamachik ukumanta kay kamallami riksichishkanchik shamuk kanchisri tutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.